Hello, my friends. Let's continue our very important course. Our new word is happy. Glücklich, glücklich, happy, glücklich, happy. And how will you say I am in German? It's ich bin. Ich bin glücklich. Ich bin glücklich. I'm happy. Ich bin glücklich. I'm happy. Glücklich. Ich bin glücklich. We are in German is wir sind. Wir sind glücklich. Wir sind glücklich. We are happy. Wir sind glücklich. We are happy. Ich bin so glücklich. Ich bin so glücklich. I'm so happy. Ich bin so glücklich. I'm so happy. Wir sind glücklich. Ich bin so glücklich. Verheiratet, verheiratet, married. Verheiratet, married. Ich bin verheiratet. Ich bin verheiratet. I'm married. Ich bin verheiratet. I'm married. Verheiratet. Ich bin verheiratet. Haben, haben. To have. Haben. To have. Viele, viele. Many or a lot. Viele, many or a lot. Haben, viele. Ich habe zwei Kinder. Ich habe zwei Kinder. I have two children. Ich habe zwei Kinder. I have two children. Ich habe drei Kinder. Ich habe drei Kinder. I have three children. Ich habe drei Kinder. I have three children. Ich habe zwei Kinder. Ich habe drei Kinder. Ich habe viele Hobbys. Ich habe viele Hobbys. I have many hobbies. Ich habe viele Hobbys. I have many hobbies. Ich habe so viele Hobbys. Ich habe so viele Hobbys. I have so many hobbies. Ich habe so viele Hobbys. I have so many hobbies. Ich habe viel Hobbys. Ich habe so viel Hobbys. Schauen, schauen. To watch or to look. Schauen, to watch or to look. Ich schaue gern Filme. Ich schaue gern Filme. I like to watch movies. Ich schaue gern Filme. I like to watch movies. Schauen. Ich schaue gern Filme. Ich bin Arzt. Ich bin Arzt. I am a doctor, male. Ich bin Arzt. I am a doctor, male. Ich bin Ärztin. Ich bin Ärztin. I am a doctor, female. Ich bin Ärztin. I am a doctor, female. Ich bin Arzt. Ich bin Ärztin. Ich bin in Österreich. Ich bin in Österreich. I'm in Austria. Ich bin in Österreich. I'm in Austria. Ich bin in Deutschland. Ich bin in Deutschland. I'm in Germany. Ich bin in Deutschland. I'm in Germany. Ich bin in Österreich. Ich bin in Deutschland. Wir sind in Österreich. Wir sind in Österreich. We are in Austria. Wir sind in Österreich. Wir in Austria. Wir sind in Deutschland. Wir sind in Deutschland. We are in Germany. Wir sind in Deutschland. We are in Germany. Wir sind in Österreich. Wir sind in Deutschland. Ich komme aus Österreich. Ich komme aus Österreich. I come from Austria. Ich komme aus Österreich. I come from Austria. Wir kommen aus Österreich. Wir kommen aus Österreich. We come from Austria. Wir kommen aus Österreich. We come from Austria. Ich komme aus Österreich. Wir kommen aus Österreich. Now please look at this. The indefinite article in German, nominative. For masculine and neutral we use ein. For feminine we use eine. For example, ein Hund,
A dog, eine Katze, a cat, ein Buch, a book. And now look at this, please. In accusative case, we have to change ein to einen only for masculine. Feminine and neutral forms are the same. Ich habe einen Hund. Ich habe einen Hund. I have a dog. Ich habe einen Hund. I have a dog. Wir haben einen Hund. Wir haben einen Hund. We have a dog. Wir haben einen Hund. We have a dog. Ich habe einen Hund. Wir haben einen Hund. Ich habe eine Katze. Ich habe eine Katze. I have a cat. Ich habe eine Katze. I have a cat. Wir haben eine Katze. Wir haben eine Katze. We have a cat. Wir haben eine Katze. We have a cat. Ich habe eine Katze. Wir haben eine Katze. Der Bruder, der Bruder, the brother. Der Bruder, the brother. Die Schwester, die Schwester, the sister. Die Schwester, the sister. Der Bruder, die Schwester. Ich habe einen Bruder und eine Schwester. Ich habe einen Bruder und eine Schwester. I have a brother and a sister. Ich habe einen Bruder und eine Schwester. I have a brother and a sister. Ich habe einen Bruder und eine Schwester. Wir haben einen Bruder und eine Schwester. Wir haben einen Bruder und eine Schwester. We have a brother and a sister. Wir haben einen Bruder und eine Schwester. We have a brother and a sister. Wir haben einen Bruder und eine Schwester. Well done. Let's repeat all the new words and expressions. Glücklich, glücklich, happy. Ich bin glücklich. Ich bin glücklich. I'm happy. Wir sind glücklich. Wir sind glücklich. We're happy. Ich bin so glücklich. Ich bin so glücklich. I'm so happy. Verheiratet, verheiratet. Married. Ich bin verheiratet. Ich bin verheiratet. I'm married. Haben, haben. To have. Viele, viele. Many or a lot. Ich habe zwei Kinder. Ich habe zwei Kinder. I have two children. Ich habe drei Kinder. Ich habe drei Kinder. I have three children. Ich habe viele Hobbys. Ich habe viele Hobbys. I have many hobbies. Ich habe so viele Hobbys. Ich habe so viele Hobbys. I have so many hobbies. Schauen, schauen. To watch or to look. Ich schaue gern Filme. Ich schaue gern Filme. I like to watch movies. Ich bin Arzt. Ich bin Arzt. I'm a doctor male. Ich bin Arztin. Ich bin Arztin. I'm a doctor female. Ich bin in Österreich. Ich bin in Österreich. I'm in Austria. Ich bin in Deutschland. Ich bin in Deutschland. I'm in Germany. Wir sind in Österreich. Wir sind in Österreich. Wir in Austria. Wir sind in Deutschland. Wir sind in Deutschland. Wir in Germany. Ich komme aus Österreich. Ich komme aus Österreich. I come from Austria. Wir kommen aus Österreich. Wir kommen aus Österreich. We come from Austria. Ich habe einen Hund. Ich habe einen Hund. I have a dog. Wir haben einen Hund. Wir haben einen Hund. We have a dog. Ich habe eine Katze. Ich habe eine Katze. I have a cat. Wir haben eine Katze. Wir haben eine Katze.
We have a cat. Der Bruder, der Bruder, the brother, die Schwester, die Schwester, the sister. Ich habe einen Bruder und eine Schwester. Ich habe einen Bruder und eine Schwester. I have a brother and a sister. Wir haben einen Bruder und eine Schwester. Wir haben einen Bruder und eine Schwester. We have a brother and a sister. Nice job, my friends. Danke. See you next time. Tschüss.